Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke, Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Ameleworq Urisote, ledonke keeshshe. Rosu handaarinni woyyaawino guma maareekkate rosu taje amadooshshenna massagote ha'rinsho yannitte hayyonni busulsine massaga hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Rosu Biiro egensiissu. Biiro onte xibbe ikkitanno tonne woraddanninna quchumu gashshoottanni gamba yitino mootimmatenna hallanyootu rosi minna murrootira tajete amadooshshinna massagooshshu aana illachishino qajeelsha uytino. Biruktaawit Birhaanutera ledote odoo noose. Barraho rosu minna taje gamba assinanni amanyooti aana uynoonni qajeelshinni konni albaanni keeshshitinno harinshonni tajete amadooshshi widoonni leeltanno foonqenni hasi'noonni gumi leellikkinni keeshshasi kulloonniha ikkanna haaroo taje amandanni hayyono isilaanchonna halaalaancho taje gamba yitanno gede faasho fantannota ikkase xawinsoonni. Wole widoonni rosu gumi woffi yee leellasira qaru korkaati gede assine kayinsanniti massagote hajo ikkitanna massagote harinsho woyyeessa rosu gumi woyyaambera jawa qeecha afi'raseno xawinsoonni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Rosu Biiro Layinkinna Womaashshu Handaari Sooreessi Kalaa Yenene Alemaayyehu coyi'rino garinni, sai dirihu rosaanote gumi aantete woyyaawa dandaannohu bilchaata massagote harinsho kalaqa dandiiniro callaati yiino. Rosu silanchimma iima noo qarra reqecci assite gobbate deerrinni qarru noota tenne 12 kifile fonqoli gumi xawisinonke. Konne qarra tirate rosu massago ledo sekkine qarranke sektoraale ikkino garinni gamaggame taashshira gidde ikkitinonke. Rosaanonke hala'litino uyinoommo rosaano garinni jawa guma abba mayira hoggino yinummoha ikkiro rosu massago qarra ikkino daafira konne qarra tira gidde ikkitinonke. Layinkihunni gobbate deerrinni heewisamaancho rosaancho kalaqa giddete ninkera. Heewisamaancho rosaancho kalanqeemmoha ikkiro umi bayicho amaddaati rosu massago hayyo bayicho amadda. Hatte likkenni rosu mini murrooti ledo hala'ladunni qajeelsha uyine hakkuyi gedensa gudulete biifisi'ne xeqaala rosu silanchimma iima jawaata looso loosa hasiissaanke yinayita biirote deerri keenne hasaambe kalanqoommo qajeelshaati yeemmoti no. Tajete isilanchimma agarre halaalaancho taje garunni sayisano rosu isilanchimma woyyeessate dandisiissannota ikkasenni tenne widoonnino qajeelaano aantete addillacha tugge loosa hasiissannota coyi'rinno. Rosu isilanchimmara badhete miqichooti rosu taje. Woyyaabbino rosu taje yannitte ikka rosu mini isilanchimmara badhete miqichooti. Rosu taje halaalanya ikka noose. Halaalanya ikka noose. Halaalanya ikka hoogiha ikkiro rosu mini qarra tirre danfeemmo. Rosu mini qarra tirate kayinni hakko rosu mini noo taje tikikkilenya yannitte hasi'nanni deerrinni garunni wo'mitinota ikka hasiissanno. Silezi xaano amandayi agarrayi gumi kunni qajeelshinni woyyaabbinotenna halaalaancho taje yannitte taje tekinoloojetenni daggafantinota biiffinota hakko rosu mine labbaata calla ikka hasiissanno yinayihunniiti qajeelsha uyinanni hee'noommohu. Tinino ikkitanno yineeti agarreemmohu. Qajeelshiishaanote mereerinni hedose uytinonketi Biirote Rosu Gashshooti Taje Dayrektoreete Gaamote Massagaancho Baabba Meleworq Alemaayyoti, qajeelshu tajete amadooshshinna massagooshshu widoonni leeltanno foonqe taashshate jawa kaa'lo assannoha ikkasi xawissinno. Taje kaphaancho assiniha ikkiro hasiissaakki jiro adhinara assitanno. Taje mommoddinsiro xaano afi'ra hasiissaanke tajeno gatissaa daafira tajete aana silanchimma agadha yaa loosi'neemmo looso anfe loosi'nanni ha'neemmo daafira teera kaa'litanno. Wo'ma coye anfatenninna huwantetenni illachinshe hasiisaa gari massagate anfe ka'neenni rosu hayyo massangiro tirfi'neemmore ikkineemmo. Qajeelaanote mereerinni Taaboori layinki dirimi rosi mini murrichi kalaa Sintaayyo Abbebehunna Lokka Abbaayyu woradi Cabbeessu rosi mini murrichi kalaa Daawiti Kebbedehu uyitinnonke hedonni qajeelshu tajete amadooshshinna massagote widoonni leeltanno foonqe taashshi'rate kaa'lannonsaha ikkasi xawisse aantete loossanno loosonsano afidhino egennonni massagate qixxaawansa xawissinno. Massago bacu garinni la''a dandiineemmo. Taje massangayi, jiro massangayi, mannu wolqa massangayi. Massago konni kawa woyyitinota assate tajenke woyyitinota assa balaxxanno yaate. Tajenke woyyituro massagono woyyitanno yaate. Rosu mine nooha massagote harinshonke, loosu harinshonke woyyeessine konni kawa woyyinoricho assineemmo yitawoti mixo heedhawonke. Garunni taje amaxxine noo rosaano, noo rosiisaano, noo uduunnicho konne rosanna rosiisate ledo amadame kaa'lo aanno uduunnicho garuyi amaxxine noonkehanna noonkekkiha bande ha'neemmo gara leellishawo umihunni. Layinkihunni gobbate deerrino qoqqowu deerrino isi rosi minna noo deerra konne rosanna rosiisate hajo laewo uduunne wonshate ledono mageeshshi geeshsha xe'ne nooro mageeshshi geeshsha wo'miworo afate kaa'lawo. Taje siraatuyi wonshatenni ninke ninkewii agaramaare qeechanke fulleemmo yine techo uyine qajeelshinni adhinoommota loosu aana hosiisatenni woyyaabbino garinni woyyaabbino taje la'ansa bissara sayinseemmo yitaati heedhanke. Amandoonni baajeetete diro Sajjoo quchummara honsayina sase miiliyoone birra gaamatenni dooggate latishshi loossa loossanni afantannota qoqqowu quchumu latishshinna konistiraakshinete biiro egensiissu. Biiro yuniversitubbatenninna kolleejubbatenni qajeelte fultino 7 xibbe ikkitanno wedellira konni handaarinni loosu kaayyo kalaqate dandiissiissanno hasaawa assitino. Teshaale Tunnisha. Quchumu dooggate latishshi loossa halashshatenni dagooma miinjunna dagoomittete handaarinni horaameeyye assate tayxe bajetete dirinni Sajjoo quchummara 53 miiliyoone birra gaamme loonsanni hee'noonnita qoqqowu quchumu latishshinna konistiraakshinete biiro layinkinna xintu latishshi handaari sooreessi kalaa Indaashshi Israeelihu coyi'rino. Xaphooma Sajjuu quchumiraati loonseemmohu. Xaa geya lemuu quchumira bushshu loosi goofino. Xaphoomu loosu 53 miiliyeeneeti hasi'raahu. 53 miiliyeene giddo lemina sette miiliyeene balaxote baatooshshe woy advaansi kiffiya lemina sette miiliyeene laminaamine ikkanno. Wedellu angansa waastinna amadisiissawori ajawo daafira mittu mittunku gashshooti umisi sira ikkase gashshaanchu farrame soyino irkote borro kaima assino gari loosu kaayyo kalaqqanno biirono ledde tsaaffe borrote uyitewonkeha kaima assine wedellaho yaa balaxote baatooshshe baanteenna hixa fushshite loosu iillansa quchumma hadhanno. Konni loosinnino addi addi Yuniversitubbanninna Kolleejjubbanni maassante fultino ontayina honse maamarranni gaamantino 700 ikkitanno wedella horaameeyye assanno looso ikkasino xawisino. Deerra honse konistiraakshinete fiqaade uyneenna bashsho ha'nanni keeshshini harinshowinni woyyaawino gari kuri addi addi yuniversitubbayi fultewore mindisinuyi rooru yaw mindisinuyi maassanteyo wedella hakka karsiinse addaraajja'neeti shiqinshoyihu. Looso hooggewori garuyi filante daansa biiro buuxxe abbiteyohano ikkiro wirro insa ledo hasaambe gumulote iima iillinihu gedensaanniiti techo konni loosira bobbasate orrentishine uyinoyihu. Xaphoomu konnira ontayina honsu maabari giddo noori 700 ikkitawo wedellaati yaw konne looso tarakkabbaahu. Konni loosinni looso hooggino wedella horaameeyye assate ragaannino jawa illacha tungoonnihura addi addi garinni karsante e'inore gargarate baxxitino harunso assinannita biirote quchumu loosu kaayyo kalaqonna Interpirayzete dayrektoreete dayrektoritte dukko Aynaalemi Dubbaaleti buuxissino. Sajjiina lamala mawaaqire noonke qoqqowu deerrinni lamalu kataminna sajjuu woradinni filleemmo woyte qoqqowu deerrinni settayina honsu mittu mereershi noonke. Hakkuyira looso hooggino ooso hadhe borreessantawo, looso hoogansa borreessantawo wote umonsa egensiisaaha uyineemmonsa taje hakkuyi adhite tenne qolle hasi'neemmo woyte hakko borreessantewowiinni haadhe filte xa'mi'noommo mesferte garinni dancha gede tantanteyoha hattee mittu mereershi tantanteyoha la'e borrote mini keente worteyoha ninke xa'mi'nummo yannara muya dirrinseemmo eela qolle lowo geeshsha mitiimma ikkeyonkehu loosu noonsa ooso alba daraja 9 adhite uminsa looso bobbakke noo ooso karsiisatenni filtu woyte annimmate uurte eela filami woyte mitiimma noo gede la'noommo maati. Koye ninkewa dayi gedenaanniiti daatabeezate fushshate raga ha'noyikkinnina mitiimma maati eela insa filtaa wote xissiisidhe filtaakkiri no. Xa karsiisamino coyeeti la'nanni keeshshinoommo. Konne looso fushshate qolate 2 agana ale yanna adhinonke. Babbaxxitino yuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassante fultinorino tenne kaayyo mootimma kalaqqinonsahura hagiirraamma ikkansa coyidhino. Sai diro Hosaanaho Waachamo Yuniversity yine Yuniversite giddooti gudoommohu. Construction Technology and Management yinanni dipaartimentenni gude fuloommo yaatena loose kae soorrameemmo gede assate widoonni qoqqowu mangisteno tenne kaayyo uyitinoe gedeeti assaweemmohu yaatena tenne loosummo gedensaanni kayinni qaxxalanno huneetinni wole babbaxxino looso loosatenni umi'yahano looso ikka dandaanno kawiicho ka'a assi'ratenni umi'yaha babbaxxino coye loose soorrameemmotano hedo heedhanno. Ani sase shoole diro ikkiyo maasamummonkunni gin looso diafi'roommonka looso hasi'ra illa noommonka xa afi'noommoti tini doogote looso በጣም dancha ikkitinotanna tini heeshshonke soorritaata dambete soorritaata. Meentu aana iillitanno gawajjo gargarate assinanni sharrora baalunku dagoomu bissara noonsa qeechi luphiima ikkinota Hulate woradi meentu qaaqquullunna dagoomitte hajo borro mini egensiisi. Woradaho kalqete mitto xibbenna tonaa layinki gobboomu deerrinni shoyillina lamalki yannara ayirrinsanniha Maarcheeti meyaate barri ayyaana babbaxxitino qixxaawubbanni ayirrinsoonni. Kaasi Jombolihu qixxeessino odoo Yooseef Allaaro shiqishanno. Kalqete deerrinni tonaaonsikki sanira albaanni meentunniti mannoomittenna dagoomitte qoosso labballu fajjo aana xintantinota ikkase xagge buuxissanno. Meentu uminsanni tenne effire giwatenna sharramate Ameerikaho tonaaonse zeero sette Awuroppu kiiro garinni tonaaonte kume ikkanno meenti qoossonsa agarsiisi'rate dira fulinnoha ikkanna kalqetenna gobbankerano diru dirunkunni konne barra babbaxxitino qixxaawubbanni ayirrinsanni keeshshinoonni. Tayxeno kalqete mitto xibbenna tonaa layinki yannara gobbankerano shoyillina lamalki yannara konne ayyaana ayirrinse sa'noonniha ikkanna Hulate woradi deerrinnino ayyaana ayirrinsi yannara woradu meentu qaaqquullunna dagoomitte hajo borro mini sooreette dukko Selaamneshi Eeliyaasiti woradaho meentu miinjunni dagoomunna poletiku beeqqonsa bowirssate babbaxxitino loossa loonsanni woyyaawino gumano maareekisiinsanni afammannita xawissino. Hala'lado tadaraje loosu giddora eohu qaaqquullu wedellu noonke. Konne wedellankenna meentu latishshu gaamo gamba assine gawajjanno rosichi aana niqinnaaqe kalanqe hala'lado loosooti loonsanni hee'noommo. Addinta lowori jawa lewuxe daggino. Teera wona la'ininte gede qaaqquullu wedelluno ani minira higgino ama qaaqqo beetto dadheemmo. Minira higgino beetto adha yaa qarra adhate, mitiimma adhate, reyo adhate, yaaddo adhate yaanno wedella kalaqira hakko wedelli fule kae ani agaraanchoseeti anewiino sae wole agareemmo yaanno wedella tonahonsunku olluubba wedella gamba assine ka'ne ledo arrinsanni hee'noommo gedeeti noohuna koye lawawo yitaati nooe. Handaarunni leeltanni noo soorro kaajjite sufantanno gedenna meyaate aana iillanni leellannoha gawajjanno rosicho ajishate baalunku halama hasiissannotano huwachishshino. Ama ikkonoomete, mayibarawete, politikaalete aqime hoogguha ikkiro hatti amaawi afi'neemmo qaaqqino ikkonoomesino politikaale aqimesino ajjiyo qaaqqooti yaate. Jawaate rosaakkiho yaate. Gawajjanno rosichi co'o ba'a noosi. Bikkiihu ba'a noosi. Massineenna hasaawinke iibbinshe hunneenna. Gawajjanno rosicho hunate dimaanxena xawoho fushshineennaati yitaati nooe. Eela inga'neemmo woyte loonse mayyaate yaanno gari amandonneenna ba'a noosi. Ayyaanu amanyooti beeqqaanono gawajjo ittisate assinanni millimmora uminsa qooda fultannota coyidhino. Meyaa beetto diworite, meyaa beetto labbaa beetti taalooti. Baalunku ka'e Meyata ikkitinoonni roduuwa'ya, meyata ikkitinoonni ooso'ya, labballu ledo ninke taalohona. Meyati nookki latishshi latishsha dikkanno. Meyati amate, meyati rodoote, meyati nookki latishshi jeefo digananno yaatenni konni daafira meyati ama ikkasenni, meyati rodoo ikkasenni ani agaraanchoseeti yinanni taalloonyenke leellinshanni hee'noommo yaate. Buximate e'annokki gede meyati latishshaame ikkasenni Meyate latishsha halashshinanni tennenni gargarreemmo. Meentu aana iillitawo gawajjo duucha gawajjo no. Seenne ofoshshiisha, bati'reyo caana woy bati'reyo looso insara aa, hakkuyi aana xaano loosa dandaanno looso diloosanno yine hoola, galtete aana galte darrawa, konne rosicho rosiisasenni busha roso ikkino gede rosiisatenni leellishatenni, rodoo afi'rinohu rodoosi danchu garinni ankawaakkawatenni woy ayirrisatenni wolu ledo taalo ikkitino gede rosiisatenni hasiisaare baala yanna yannate assatenni labbaahu qoossosi mayete qoosso woy mayete taalloonye agara dandiineemmo yaate. Ani ama'yara agaraanchoseeti. Ani rodoo'yara agaraanchoseeti.